Tandus Gise, apu pentzau ca ddu podeus cuncordai propriu bellissimu, glamour, a sa moda 'e Londra. Nosu feus sa retumbografia innoi. Benit su dotori, ti dda fait, dda spainaus in su muru e aici si bidit luegu luegu chi est mascu o femina e ddu bint totus. Ecografia innoi? No, ma ses maca. Poita no? Oh, ma segundu tui unu dotori depit benni innoi po una cosa diaici? No, andu deu in su studiu. Va bè, però ddu cuncordaus su propriu e ddu feus a sa manera 'eccia, ddu potzu cumprendi ca custa cosa no m'andat beni, però da. Toh, fammi a biri cancu fotografia. Ti fatzu biri totu custu chi apu aprontau propriu po tui sceti, apu pentzau ca nosu podeus cuncordai unu pagu de spenduleddas apicadas in dogna corratzu, deu ddas pòngiu, immoi ddu bis aici totu scuriosu m'ast a benni a biri ca at essi totu bellu, colorau, luxenti, eia, no no, ma ddu sciu, eh, miga custu logu ndi tenit de potentziali mannu. Castia unu pagu innoi. Castia custu cumenti est bellixeddu, miga custu dd'apu fatu una pariga de mesis fait, est est bessiu, castia, una meravilla, unu spantu. Eh, est bessiu bellu meda. Eia, ast a benni a biri ca t'ant a imbidiai totus. Ma poita propriu innoi? Innui ddu 'olis fai, o Gise, a s'aposentu de Don William? E poita no? Ma chi est unu bigotu cussu? Ma chi si nci at bogau fintzas de s'atra dia, non s'at fatu mancu baddai, ma lassa stai, toca, lassadda cussu. Prus a prestu, ma cumenti fais a abarrai cun ita si nant tui? Ita ti nant? Pallosu cumenti sa moti, ma est arricu. E 'olit prus de dogna atra cosa u' fillu. E candu deu tengiu su miliardareddu mi dd'apoderu po sempri. Ita ti creis? Ma non fuasta fastigendu puru cun cun su benzinaiu de pompu? Oh, Tania, citudì po prexeri, ita ti nant prus su tempus ca passat a foras po traballai ca cussu ddu passat in domu, est aici innotzenti, castia. Va bè, Ddu feus tandu su baby shower traditzionali, ma ddu feus su propriu. Fua pentzendi però ca podeus apicai duas bocias mannas, deu ddas prenu de titias, poi tui mancai mi ddu fais sciri prima, craramenti, ca tui dd'as a sciri chi est mascu o femina, poi deu mi seu pentzada totu unu cuncordu automatico ca custa cosa dda fait oberri e nd'arruint is titias, poi tui m'as a nai chi est mascu o femina, ca dda depeus preni de titias rosas o asullas. E ita ndi nas? Eh, poita no? Beh. Bellu, aici tui iast essi propriu carriada tudada totu, ndi feus propriu sa spendula, mi. Apo cumprendiu, e dai dai ddu fadeus. Saludi Gisella. Ciao ciao. Beh, andat beni. Seus de acordiu? Tandus si bieus sa cida chi 'enit, m'as nau ca dda tenis a mengianu tui sa retumbografia, no? Ello. Andat beni, perfetu, castia, ti 'ollia fai biri fintzas cust'atra cosa ca m'est benia a conca, castia custu ita bellixeddu chi est, no, castia ca custu ddu fatzu sciri chi est. E che a su fogu si assiminzat E che a su fogu brusiat Amigos bonos ti acumpanzan Sun duos o tres, non b'est in prus Non penso a nudda in su corru 'e sa furca Non tenzo nudda in su corru 'e sa furca Ne buffo una in su corru 'e sa furca Mala fortuna in su corru 'e sa furca Beh, gopa, sa saludi, insa'. Sa saludi. E de is amigus tuus ca ndi seis aturaus innoi in su corru 'e sa furca. Sempri unu praxeri a biri a genti toga. Beh, ita ses fadendi, ita ses murighendi in custu tempus? Castia, fuestis in su satu a Laconi, impari a Ivano Carta, impari a Nicola Nardu e a Marcu Follesa, cumenti podis biri teneus telecameras, cuffias, poita seus fendi unu programma chi ddi nant Movi, de Radio Televisione Sarda, de turismu esperientziali in movimenti attivu. E cun Ivano furestis a bivi un'esperientzia. spantosa meda, a circai tùvura. Tùvara. Tùvara. In Sardigna. In Sardigna. E te l'hai zendi. Eh. Ma tu già Ita mi bolis nai? Ndi ses andendi in Africa. E certu, e certu. E tui? In Europa. E su passaportu ddu portas? Acò, eo vi l'aggio scritto inoghi, s'ogu di Sassari mi lagan intrà. S'ogu di Sassari? Canti anni sei a Sassari? Mera, mera. Non imparadu nudda, propriu. Bintot'annus. Ah? Ndi bolis gruxi? No, issa no agiu cumpresu. Ognunu tenit sa gruxi e deu tengu cussa de bivi a Sassari. Comenti dizi unu amigu meu fascista. Ita narat? La sua è uncinata. E tando. E tando immoi custu traballu m'at portau innoi. Chi no chi si Scusa mia si potzu strubai e t'agradesseis. Certu. Una tazza 'e binu po mei po prexeri. Nieddu? Nieddu, bonu. Una ippa. Banda beni. Ipiridosa. Torru luegu. Grazie. Grazie. Ammostaus. Ah, ndi tengu. No, t'ammostaus, t'ammostaus sa circa. Stai, tocca, tocca, non timas. Non timas, non timas. Cosa bella. Beh, custu est cumenti su su classicu, cioè, ddu podis gratugiai cumenti Si, si usat cumenti cundimentu prus che atru, poita est unu fragu, prus che atru su fragu ci ci aromatizat, ci dat custu sentore a su chi papas. Custu est s'unicu biancu chi teneus in Sardigna e si zerriat Tuber Borchi o marzuoleddu o bianchetto. Non teneus cussu biancu d'Alba chi balit una sciacada de dinai. Custu balit unu pagu prus pagu però nc'est. E movendusi su mercau. E movendusi su mercadu, sa Regione at fatu sa lei, aprovau sa lei, dda depint ancora atuari. Però nc'est bellu movimentu. Ma si podit papai a cruu puru cun cun s'ollu. Ddu 'olis tastai? Eh, giai giai. Tastaddu, dai, tastai. Tenit unu pagu agliadu, unu pagu de sabore 'e axiu. Si podit usai, custu est tartufu primaverili e andat bene cun su barau, duas ous e custu custa tuva a pitzu. Est unu pratu perfetu, unu pratu stagionali e s'abbinat totu. Ma ma poita est sparèssiu de s'imaginàriu sardu e unu piciocu cumenti a tui est torrendi a ddu ponni cumenti atividadi? Chi nc'est una arraxoni segundu tui? Certu, Poita mi parit stranu, cioè. S'arraxoni mia est cussa ca apu girau unu pagu su mundu po treballus, stàpiu disterrau e in dogna logu ddu est su tartufu. Tui candu circas in su menù una cosa a sa tùvara Costat dinai. Apo nau, ddu est in bidda mia e deu seu disterrau, seu treballandi a foras, poita non potzo torrare a bidda e treballai cun is cosas ci tengio? E poi unu prodottu 'e sa natura ancora mengius. Cumenti si giamat custu logu? Corru 'e sa furca. 'E sa furca, in su corru 'e sa furca. Oh yeah, ambientino, cro cro. Cumenti si narat in sassaresu in su corru 'e sa furca? Su corru 'e sa furca. Su propriu? No. Sempri copiendi. No, Custus va bene. sassaresis sempri copiendi. No, no emu copiau nudda a chi si dizi sassaresu impicca babbu e tando paravuca v'est una no una competenza specifica però. Magna gaura e impicca babbu. Ma ddu scisi che deu. No impicca gaura e magna babbu, a chi chissi sono i cannibali. Mi ddu mi ddu naras poita si narat impicca babbu, tui ddu scisi? Boh. Nc'est calincuna cosa storica però. Si, fiat sa cosa chi ant ammatzau unu de zios, o t'ammatzemu o ammatzemu babbu tuju, ah no no impicca babbu impicca babbu no a me. A parte chi sono tutti quanti traditori e putzinosi, ma evidentemente ero una cazzata. Deu candu ddu contu a is amigus mi nant tuvura in Sardigna, ma est possibili? E e tu e castiadidda, e dda teneus innoi. Nc'est, nc'est. E poi un'atera cosa chi m'at ispantau est cumenti s'amori chi tenit issu po su territoriu, eh, poita candu issus sgavant po ndi pigai su sa tuvura, su stampu si coberit subitu. Custu est comente sa balletta de su cardollitu normali, chi ddu arribat su sole, si su micelio morit e tandu innoxe puru est sa propriu cosa. Poi deu, essendo micologo puru, mi praxit studiai custa specie de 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 cardollitus chi non bieus normalmente e si podint agatai feti cun su cun su fragu chi intendet su cani, no? Est totu una cosa misteriosa. Est s'unica manera custa. S'unica manera, assoluta, s'unica manera. A propositu de fragu. Domandaddi ita fragu tenit su cardolinu chi ddi nant cancellu. Ma chi mi nd'at curiosidadi, ma cuddu cardolinu ca ddi nant canceddu. Canceddu. Canceddu, ita fragu parit chi tengat. Cancellu, fragu 'e mortu. Parit una ruga 'e petza pudriada. Parit propriu una ruga 'e petza, una specie de lampada de cancellu e fragat de mortu. Po po tzerriai muscas, musconis, insetus, po spargi is isporas. E dd'apu fragau, poita turismu esperientziali, ma no, fragadu, po di chi Fra, fraga 'e becca mortu. In d'unu cuncertu death metal, a pustis duas oras de cuncertu, cantendisi su fragu de sa genti a pustis chi baddat. Che poi ormai deu seu prus sassarese che casteddaia. Tu? Eh, creo de sì, a sa fini. Eh, non mi parit, no. Non mi parit. Eh, però no ddu sciu, no ddu sciu prus aundi batit su coru. Eo sogu un casinu. Eh. A chi sogu tataresu ma nato a Nuoro, mamma mea est di Tempio. Eh. Sogu inoghe a Cagliari so Ventizinc'anni e sogu un sardo globale. T'intendis diaici? Un sardo, mi mi la tzirra Gaddoi arrivendi. Arribat tandus binu nieddu. Grazie. E IPA. Grazie. E unu pagu de nuxedda puru. Grazie. A bosatrus. A su curre sa furca. Siempre. Bonu. Su miu est bonu, su tuu? E no b'at male. M'intendo nugoresu como c'apo biviu unu pagu 'e alcol. Ddu scisi che deu non bufamu nudda, seu lòmpia a Sassari che non bufamu nudda e immoi seu una cosa che non si podit tenni. Candu calu in Casteddu mi nant, si biri chi ses diventada sassaresa, ses sempri bufendi. Eh? Quindi est Sassari. Ita ses pensendi? Bah, a me a me m'iat fatu Cagliari cuss'efetu. Oh, a Sassari, si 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 si. Ti ti fazit propriu, ti intendi la lingua secca, la secchezza delle fauci. E quindi depis bufai? Si. Sa basca ti fait custu? Tocat a ddu cumprendi, a ddu connosci e poi a ddu usai. Cun s'arrosu, cun d'unu spaghitu, cun Unu spaghitu, per esempiu custu bianchetto 'osi, spaghitu cun butarga, ddi pones de custu e as cumpletau una gama de de gustus e de sentores chi teneus feti in Sardigna. Sai chi istentais oi fadeus spaghitu de mesunotti. Spaghiteddu, butarga, tartufu, si ddu consillu. Donemi unu segundu ca andu a biri cumenti est sa situatzioni e poi sigheus. Bosatrus sigheis a chistionai. Eh, Va bene, va bene. Ascurta, ma. Si ddus papaus puru. Ma custu, custu immoi cantu, po cantu, po cantu genti at a andai beni? Insomma, No ci papant unu, dus, assumancu. tres, cuatru, cincu, ses, seti, otu. Assumancu trinta personas ci papant innoi. Binti personas. Ah. S'atra dì seu intrada in una pasticceria e sa pasticcera no sciiat che sa pizzetta fiat de Casteddu. Eh no, e Eh si dd'apu nau deu, no? E dd'apu nau, ma ddu scis che custa no est roba sassaresa. Intzandus issa no boliat mollai e a sa fini sai ita m'at nau, che cumenti ddi faiant issus, a Cagliari no ddi faiant. Sa pizzetta. Sa pizzetta a sfoglia. Ma custu est unu problema de Sassari. A chi su sassaresu andat a Genova E dizi, ah, puru inoghe fazin a fainè, an imparadu. Cioè, no est campanilismo, est peggio, est machini, propriu, est una megalomania. Totu issus faint. E i cagliaritani non lu sa, cioè il cagliaritano non lu sa che la pizzetta sfoglia è è casteddaia. Est berus, non tutti ddu scint custa cosa, est berus. Poita, però m'est capitau de imparai cussu chi est de Casteddu e cussu chi est de Sassari. Una dì però meda meda annus fait seu intrada in periodu de carrasciali a comporai tzipulas e dd'apu domandada con s'anice e sa tipa m'at nau, curri a Sassari, innoi non si faint con s'anice. Eh, ddu sciiast tui custu? Quindi anice, cioga minudda, fainè. Milinzana. Milinzana. Milinzana in forru, ah. Presidenti della Repubblica. Ah. Tàtari ddu est de seguru. In citadi puru, in is aiuolas ddue funt prantaus is ilixis, s'agatat tùvara niedda in s'istadi. Però torraus a incui, chi no dda connosceus diaus una scoffa de pei, no, cumenti faiant cun su col porcino, cun su porcino faiant casu e totu. Ma ddu scisi ca comunque est difficile mi arregordu E chini aturat su fueddus. Celestinu da Bassu, ciao Celestinu, cumenti stai? Totu beni? No, no va male, tue? Giacu, prexeri meda, Jacu, cumenti stai? Totu beni? Totu beni, e tui? Beni benius, s'ant giai serviu, srebiu, stadei beni, totu. Tutto bene, è chi no cumprendu nudda in chistu logu, ma Baruressu mi piaxit, insomma, a tzerriai ca andat beni, issa, va bè, lu ghie, ma insomma. Mega ma si intendi, mi parit de cumprendi ca nc'est unu bellu mix de centutrentunu innoi, no? Si, una cosa aici, si, si, si. Mi parit unu pogareddu marghinale, ma Narami una cosa, m'est torrau a menti calincuna dì fait, cumenti si Forse non fa. Forse non fa. Cussu fiat su libru stravanau chi est scritu calincunu annu fait. Beh, ma candu arribat su prossimu? No, l'atra dì unu m'at ditu, acò andendi bè a chi v'è jenti chi ancora tzirchendi in libreria, mi dd'at ditu un libraio, agiu ditu, e tandu ndi fatzu un'atru. Si no, iscrivilu matessi. Allora chi andat beni, torra a ddu scriri. Tzirchendi, andat beni, cosa fanni un'atru. Ma la veridadi agiu agiu finiu de ringraziaddi. No ma no. Oh, cin cin poita. Ma noi, a pustis Laconi, a innui che depeus andai a sighiri a fai sa trasmissioni? A pustis de Laconi? Eh. In Sarcidanu, o in Gennargentu. E si nd'agatant in Gennargentu? E in Soru eia. Ca crasi seus in Domusnovas a fai. Domusnovas ddu at, e Calcari in cui puru. Si cumprendit. Sa ruta de Ascurta, feus una cosa, feus una cosa, tui si prestas, si prestas a su cani, no? Passa a si saludai atru pagheddu, biu cumenti est sa situatzioni. Gratzias. Sighei beni. Cumenti si giamat custu? Mi ndi seu scarescia, tui ti dd'arregordas? No, ma mi parit un cu, ma va bene, no va bè, simpatico. Potzu? Si ndi 'etu atra de birra? Andat bene 'osi, gratzias. Nosu seus a postu, deu seu a postu, gratzias. Andat beni, andat beni. Apu biu cumenti at castiau sa tubura custa picioca ca est sempri est sempri est una cosa chi pigat a curiosidadi. Parit una specie pepita pepita, infatis s'oro de de mamma terra unu pagu. Ascurta in sa pizza si podit ponni? In sa pizza est bonissimu, certu. Cun? Sempre o casu, ogiu, o burro, o cosa, poita su grassu tenet sa molecola, incastrat a s'internu sa molecola de custu fragu est volatili, no, cioè est tipu unu gas. Ma cuddu agadru podit andai beni. Unu pagu 'e lardu, bravu, custa cosa cositedda grassa. Una boccuccia. Podeus fai un'atru programma, s'annu chi 'enit, movi Srenti. E andaus a papai cosas bonas. Intamus de andai a girai e mi strupiai dogna 'orta. Is festival a Sassari cali nc'est? A me lu si dimandendi, boh, a sai ne giochi, cosa fazi nei festival di Monzette, non lo so, ah, faziani l'Argentiera, ma non so se. Eh ma però no est Sassari, acanta a Sassari. Ah beh, Sassari manna, Sassari metropolitana, vero. E boh. Narami, cali nc'est a Sassari festival? Cioè immoi torru torru a Sassari e mi mi ndi nant de totu is coloris ca no mi nd'ammento. Su fendi a figura de mella chi non m'ammento. Ah beh no, vero, Molineddu. De arti però cussu. Prus de arti, reading. Reading, cumenti si dizi in sassaresu reading, ligendi. Ligendi. E in casteddaiu? Ah no mi no mi benit. Legendi. Legendi, sempre, sempre cussu. No, da noi è ligendi. Da noi è legendi. Eh, se permetti. Acò, e Boscani, più intesu dd'ai? E da cussu tempu chi no ddu biu prus, no no ddu sciu, forsi est arrivatu immoi calincuna mostra importante, però est da meda ca no ddu biu. A mei m'at mandadu unu video e fendi custa cosa, incisioni su pietra chi ti pupazzi faziat, una cosa toga. Toga? Si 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 si. Sì, una cosa immoi mi in totu custu annus pensu che comunque a Sassari. Ti ndi potzu 'etiri un'atra? Grazie. Andat beni. Pensu che, su pensieru miu eh, immoi non est chi mi nant, che però a Sassari nc'est prus rispetu po s'arte, eh? Allora, prus B'est stadu unu momentu cando fera Pietrino Soddu presidenti de la provincia e at fatu una cosa, bellu trabagliu, a chi la provincia non est chi faggiat custa identidadi amministrativa fondamentale, e tando la provincia era diventada faziat mecenatismo, est istadu unu momentu però. Ma est unu programma nou o. Cust'orta cumenti si narat in sadru m'ant imbudrugau in d'una esperientzia in movimentu, mi so sciorrocau fintzas unu 'idu cumenti podis biri, poita Movi est unu programma innui deu depu provai dogna tipu de sport chi 'olit provai sa genti chi viaggiat in Sardigna. Turismu ativu a passillai in su satu a circai tùvura, turismu ativu a fai fintzas S'arrepeddada, chi at essi su climbing, tui immaginarì ca deu non scia ca candu depis fai custu sport imperas una pariga de crapitas cun duas tres misuras prus piticas. M'ant postu custas crapitas poita ca depis est cumenti chi tengas su peixeddu de unu crabitu po t'apicai in sa rocca e nci fiat Nicola e Marco, cussu at allutu su droni e mi narat Arzia! Deu furia praticamenti apicau a tipu carrixetta però. Tipu craba. Carrixetta imbriaga e non nci arrennescia ne a artziai e ne a calai, poita tenia su pei cumpletamenti. Arratrapiu. No arratrapiu, infrumigau, poita m'at tupau su pei e non passat su sanghini e non scia cumenti mi movi. Poi m'ant ingotu a sa spendula, Bellu. Biddecidru. Bellu logu. E deu pentza ca fia po finta chi mi fiant fai su canyoning. Su canyoning praticamenti ti bestint cun d'una muta, su cascu, cumenti chi siast unu chi depit artziai in is arrocas. No, inveci depis calai in s'arriu, totu arrocas. Sa cosa span no spantosa chi a unu certu puntu m'at fatu tremi est ca tui candu calas miga podis torrai a artziai, depis sempri andai in basciu. Andai in basciu 'olit nai fai totu custas pendulas e a unu certu puntu Deu pentza ca fiat, no, m'ant propriu ingottu, ingottu issus e m'at ingottu fintzas s'acua, poita a unu certu puntu furia apicau, m'ant nau, tui fidadì de is crapitas, ca issas già poderant. Torra is crapitas. Torra is crapitas. Cumenti pòngiu su pei is pòngiu is crapitas in s'acua ant ant sliscinau, a unu certu puntu b'era unu saccu 'e patatas girendi, totu s'acua chi m'est andada in faci, a tzerrius lègius. M'ant calau, seu arribau in s'acua, apu cumintzau a nadai, poita deu poi seu sadru de de montagna, de monti, no sciu nadai, e mi ponia a nadai a tipu cane 'e cassa, a unu certu puntu nci fiat u' picioccu de Gavoi, poita fiant Brabarixu m'at nau, Allà che ci toccat! Mi seu pesau tenia s'acua no. Scusendi. E insoma, e fia fendi de totu. Mi parit chi est stetia esperientziali cumenti cosa. Però bellu, in siguresa, totu in siguresa, eus fatu canoa, eus fatu fotografia naturalistica, eus fatu. Canoa dd'as giai nau. Bricichetta, ferrata, zipline, zipline t'apicant cun sa schina in d'una in d'una funi de metallu e ti faint passai in d'unu monti a totu velocidadi, a tipu James Bond. Crasi depeus andai a biri a bisitai sa sa gruta de Santu Giuanni, insoma, mi funt, poi dogna tanti torru in domu unu pagu sciorrocau, però su chi m'abastat po po m'arreposai e torrai a incumintzai dogna dì. Nc'est statu unu momentu che bivemmu de prus totu ciò che cumprendiat s'arti E quindi po mei nci ndi fiat prus a Sassari che in Casteddu, in Casteddu fiat prus menu intendia, menu de coru, cumprendiu? Cumenti est. Grazie. No, bandat beni po su momentu, grazie. Toga. Toga? Bona? Eh. Ah, apu fatu wakeboard. M'ant ingotu in d'unu lagu. Ita ita Wakeboard, imoi ti ddu contu, ddu est custu lagu artificiali in Cuartu, chi s'est torrau a preni poita ddu est un'arriu. E ita faint, custu picioccu at postu dus paus cun d'unu filu a corrente eletrica, custu filu est collegau a una bobina, a una corrente eletrica, issu aviat custa specie de de macchina, de bobina, e custu cavu girat, ti ponit una funi E cumenti est candu t'aguantas su motoscafu po fai scidacqua, ti ponit custa specie de aula cun is crapitas, cumenti su snowboard, A unu certu puntu partit e tui Ah, depis ti ndi lissinai depis in pitzus. pesai e agoa fais skate. Ma tu figuradidda, Lissinai in deu pitzus 'e s'abba, ca, tipo. si, praticamenti tenis presenti candu ddoi funt cussus carrabusus chi si trotoxant in s'acua Oh, a su mancu trinta litrus de acua apu bufau sa dì. Issu Sidi non mi ti narat, mi narat, ci depis arrennesci po su programma, poita Ma sa cosa Stay prus strong. bella, naraus chi est candu depiast ponni sa muta. Grandu esperienza. Ci dd'at fata. Mi dda seu posta. Issu m'at fatu totu sa ripresa. Totu organizau, seu andau acanta de custu piciocu Andrea Vargiu chi est su chi s'at fatu bivi s'esperienza, m'at castiau e m'at nau, cambiadi, poita est a su contrariu. Su fatu no est chi Sassari est più, so deu su più veciu e mi nd'afutu de più, non so così attento, fortzu. Poita ses diventau cagliaritanu? Poita is cagliaritanos si ndi futint de prus de is sassaresi. Ah ma no. Eh no, e però diaici, perché candu deu a Sassari ancora dopo trint'annus, ah tu ses de Casteddu, ah ah sempri is solitas battutas, cumprendi un po, cioè propriu terra terra. In Casteddu nisciunu mi ddu narat, ses de ses bivi a Sassari, cioè funt prus. Ah non gli nd'afutit nudda. Non gli nd'afutit nudda, e vi vi. No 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 ma. Crescendo No, cando dico eo so de Sassari mi dizin, ah, m'hanno detto che è carina. E dizi, cosa cazzo sei dizende, so due ore di macchina, anda a bidda, cioè, tantu mancu b'at curiosidade. Ma si tue a Sassari dizi so de Cagliari, ih ti fazin tota canta una bugnetta, ah cazzo l'unica città vera della Sardigna, però vi sono i cagliaritani, però è bella, però s'an mangiadu tutti i dinari della regione e Sempre solitas cosas. Sempre, ma ma puru gente di livello, puru classe dirigente, ma con chistu. Ddu bolemu nai deu, puru deu, cioè is solitas battutas sa classi dirigenti est unu pagu un po de de un po' di novità, un po' di cosas un poghinu, invece sempre is proprias cosas. E sa dì de is abis? Ah! Ah, is abis puru! Sa cosa prus bella est stetia ca apu tastau su mere. Sceti ca mi donant cuccerinu prenu. Cuccerinu bellu prenu, castia, no! Tu sciou, ddu fai. Ma castia, deu no, m'est praxiu, però custus dus narant a a a Rega Meloni chi est sa. Mallus. Custa figuradidda issa puru. Però s'esperienza custa m'at fatu cumprendi un'atera castia est sa propriu cosa tui cun su cani, issa cun is abis, furestis acanta e biast sa propriu su propriu su propriu sentidu chi teniast tui in sa. Cumprendo, cumprendo. Cioè custus animalis candu ddus sfumiastas no est chi s'arrabiant, issus cumprendiant ca si ndi depiant calai prus a basciu in su casiddu, ndi 'ogant sa stesinant innui ddu fiat su meri, ddu castiant, torrant a ponni e agoa is abis torrant in pitzu. Est una cosa spantosa meda innui cumprendis veramenti cantu custus traballus, su chi ses fendi tui, is abis, funt cosas de importu mannu poita 'osatrus seis in su satu e ddu allogais beni. No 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 la giogo propriu ligendi custa cosa, non mi nd'afutit nudda. Non ti stait interessendi? No, giogo in pieno reflusso. Ok. Gastroesofageo. Cussa ti fait beni po su reflussu. Ah si si no est. Cussa su dottori ti narat candu tenis unu pagu 'e reflussu. Birra. Birra. Birra, birra poi prus est binu ancora mellus. A chi il reflusso no no ti basta ma tu ti nd'afutis. Esatto, tu non dd'intendis. Cun su whisky propriu no intendis nudda, bandas. Eroina poi. Atra cosa pappai puru su tzafanau seu fatu. Ah, est berus! Apu apu limpiau terrenu de tzafaranu, a marra, apu marrau totu terrenu. T'ant postu a traballai. Traballai puru. Sceti ca m'at pigau ddu fiat Ivano Cortis, no no m'at pagau poita, ma ma s'at arregalau però pagu 'e tzafaranu. Eh oh, a unu certu puntu apu nau, e custa, castia custa arrogh'e ebra, fundu de tzafaranu. Nci fiat prexau. Dd'at cotu cun sa marra. Cumenti si narat? Nc'est unu modu de nai, no, tui bufas sa birra e scivoli. Po su po su reflussu, cumenti si Ah no no Non si narat. No ti nd'afuti il minn'afutu è no è la la è lo slogan di Sassari, proprio lu dizia Aldo Cesaraccio chi era lu boss de la Nuova Sardegna, direttore storico, e dizia il sassarese alza la bandiera del minn'afutu, era Chi è una è tipico de una tzidai depressa, a chi il minn'afutu no est minn'afutu romanesco dell'indifferenza, est propriu minn'afutu del no agiu sensibilidai a le stimolazioni esterne. Fotografia naturalistica, fotografia naturalistica issu at nau, si promitu, Giovanni Paulis, ca s'apu a fai biri Sribonis. Si seus postus in custa domixedda, camera, totu, deu tenia, m'ant bistiu, paria paria una una tupa de mudregu, m'at donau totu giubboteddu, eia, unu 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 Viet Cong, totu bistiu, totu organizau, a certu puntu nci funt calaus tres o cuatru xrebus E Ddos oius presos. Castia, est stetia ma tui depiast biri. Una meraviglia. Una fiat pringia. Pringia cun su fillixeddu ant papau e duncas. Ndi biu cerebos in bidda ndi ddu at e mi ndi leant su cani però, est unu pagu de No mi ndi parit mali sempri chistionandi, fueddandi fueddendi mali de su logu, poita Va bè, e tando giai ti di, grande Dinamo, ah bella Torres, veramente, e e bellu puru Santu Nigola al Duomo, gotico fiammeggiante, però. Ti praxit? Ah guarda. Ti mancat sa dominigu? Andai a su. No, ero un pitzinnu di Mater Ecclesiae, la la parrocchia 'e Ruvangazzu, Ruvangazzu parit fea cumenti paraula ma no est nudda di maleducadu, Ruvangazzu est est tipu su Stangioni, un logu paludoso. E Mater Ecclesiae era la parrocchia nostra e andà zia Lia un fiamme di coglioni E t'as fatu sa primu comunioni, sa cresima, totu innia? Giusto, solamente l'estrema unzione agiu fatu, Barurestu agiu fatu totu e finzamenti il catechismo lu manzanu 'e lu dominigu, cioè tui a scuola tutti li dì, lunedì, Tutti li dì, la domenica catechismo, e tui dici, cazzo una dì bossu dromì, No. finzas, no, catechismo, dici, incredibile l'ateismo delle nuove generazioni, a chi mi seu ammazzendi, cazzo, candu bossu dromì mi ndi scendi paru catechismo, e boh A carriera ecclesiastica no Est acabada? Si, si, si. Deu invece sa sa cresia mia fiat San Lucifero. Ah, cioè, San Lucifero, ecco, candu seu arrividu inoghe in custa tzitade, agiu dittu, cazzo San Lucifero, ma voi siete macchi? Comenti si fait, cioè l'unica, non vi ne sono altre tzitades con San Lucifero. Lucifero comenti cresia. Noi a Sassari v'est l'emiciclo Garibaldi con la con la statua 'e Mazzini, ma San Lucifero comenti a contradditzioni est più madura. Fiat cussa invece deu ci andamu volentieri poita mi femu innamorada. Oh. Ih. Su primu baciu dd'apu nau, dd'apu donau foras de sa cresia, eh a dodici anni, quindi andamu. A dodici anni? Eh, eh, a dodici anni. A dodici anni? Eh, ita mi depis fai sentiri, No, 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 intendi? su che E tui cantu annus teniast, Rui? Eh, eo Nara sa beridadi immoi, eh. Governo Spadolini. No, non mi rammento. Su primu baciu non si scordat mai, tui non ti nd'ammentas e tui non ti dd'arregordas? No. No? No, no, no. Cosa lègia depiat essi, si non ti No, era una cosa, oh paghendi eh, no. Gasi est sa cosa. Aici est. Oh piciò, at truvau qualche birra? No, grazie, deu depu andai ca tengiu su calleddu in macchina e is piciocus depeus sighiri s'attrezzatura. T'arringratziaus, a si biri cun saludi e a si biri a chitzi. Ciao. Abeta pagu pagu, ca ti fa, dus minutus, ti potzu furai dus minutus propriu. Eh, ti ddu lassu. Dus minutus, poi arribat su riscatu. Grazie piciocus. No, t'olemu domandai cumenti funt andendi is cosas cun sa musica. Seis sempri sonendi, sa Rat'a Pignata giai sempri. Scisi ca. No, giai ddu biri ca innoi sa Rat'a Pignata. Po mori 'e 'osatrus a pustis cinc'annus. Est stetiu bellu. E immoi s'est torrada sa maladia e seus torrendi a provai, però chentza 'e pressi. Cun su prexeri de fai candu c'est, candu ti ballit sa pena. Poi tui ti nd'arregodas in cuss'annus candu si fiat su manager, ti nd'arregodas? Eh, custu est unu bellu periodu. Eh. Ma Su dinai de Castiadas. Su dinai de Castiadas. Arribau est? Ca no, però m'est arribada una mail unu mesi e mesu fait chi narat ca fortzis est po arribai su dinai. Appena arribat su dinai, sa primu cosa chi fatzu est pigai su telefonu e nai, lè, est arribau su dinai. Tocat a abetai unu pagheddu ancora. Naras? Cuindixi annus. Allora. Eh, narami. A parti la digheu. Narami. Sassari, si tu hai di cumprendi comente est fata Sassari, chi fis una vida e cumpresu un cazzu. Podit essi. Allora, il la cosa tzentrali Cali est? è il concetto di breakfast. Sassari ruoteggia, comenti si dizi a Sassari, in italiano è ruota, no, il concetto di prima colazione, tu pensa a totu canti, cioè, latte dolce, cappuccini, porcellana e caffè Roma, si tu li boghi il breakfast, Sassari no no non vi nd'est po nisciunu Non ci apu mai pensau. Ma cosa fai? Corn flakes, boni va ancora, un po' qualche zona di espansione e cornetti, no no est rimastu nudda. Cagliari? S'arrulloni, is mirrionis, non si cumprendit, est una cosa, noi europei propriu non No, est beru, non mi tenis arrexoni. Villanova no ddi praxit. No, Villanova est Villanova est biazi. Sa Marina no ddi praxit. No, Stampace. Stampace, si, si. Si no, no, ma Villanova mi intendo, comenti si dizi, i forragrillu. No ddu sciu. Ah va bè, e tando mi Comenti si narat? Il conto, grazie. I forragristus, eu eu di raggiu de ti. Va bè, allora. Narami, contami custa cosa. Preso a quattro parti di Cagliari, no? Casteddu e issa sul cocuzzolo inoghe v'est il castello, poi inoghe v'est Villanova Li chi stazen in Villanova si giaman i forragristus. Ok. Ok. Poi v'est la Marina. Ok. E la jenti 'e la Marina si giama culu infustus. Stampace cucurus cottus. E la jenti di Casteddu pisciatinteri o pisciarrenconis, dipende Ma averu non lu sabia. No, no, sa prima cosa chi intendu. Cazzu e tandu, gei No, eo giogo attualmente però in Forragristu. Prus a prestu, ma segundu tui sa Rat'a Pignata in unu logu cumenti a custu nci at a capi? Eh, nci at a capi, certu ca ci capit. Eh, seus sceti in dexi. Bachis est unu pagheddu ammanniau. No, Bachis no s'est ammanniau, est sempri prus langiu. E custa custa est cosa bona, poita nai ca est prus strintu. Si. Ma cazzu, deu biu cussu banghiteddu, ddu spostaus pagu pagu innoi, poneus sax, tromba e trumbita, deu inguni, batteria dda spostaus inguni, percussioni, ma segundu mimi podeus arrangiai calincuna cosa, ddu scis. Ma segundu tui, su binti de su mesi chi intrat, iat a podi essi segundu tui? No, depu andai a fai parapendio. Eh, E su bintiseti? Su bintiseti depeus andai a fai esperientzia a sighiri is sribonis. E intzà su mesi dopu ancora iat a podi essi su cincu? Su cincu, castia, deu ti nau chi poita deu seu liberu, podeus fai una cosa, deu imoi tzerriu is atrus, poita ddu scis ca funt, seus medas, a pustis una pariga 'e dis mi 'onant sceda e po mei mi fait prexeri. Oi, là ca custu mengiaciu apu spediu sa racumandada alla Corte Suprema dell'United Kingdom. Ma ita nas, nd'eus a bogai unu pagu de 'inai de custa cosa? Certu, at essi una cosa lestra, casti. Ant a passai annus. Annus? Ma tui ses macu, deu annus non ndi tengiu, deu tengiu abisongiu de 'inai immoi. Eh, toca ca gei giovunedda sorri tua, miga cumenti a tui, gei ndi tenit tempus. Deu pensa ca custu acorru iat essi durau pagu, ma invecias mi parit ca innoi est s'ergastolo, atru che. Piciocos e piciocas, custa est una de cussas cosas ca a nosus in su Coro 'e sa Furca praxit meda 'e fai, cioè ponni impari artistas ca si parit chi tengant calincuna cosa de ponni in giogu e circai de cumprendi ita nd'at a essì. E innoi teneus Francesco Virdis, DJ Padrino e Futa from Isulana Famiglia, nau beni? Chi giogant impari e eus a biri ita at a sutzedi. Spacesì is manus po Francesco Virdis, Futa e DJ Padrino! Spacesì is manus! Yeah, yeah. Uh. Yeah. Just like that. Uh uh. Isulana family. Just like Yeah. Chi sa vida est cusì, un pogu bianca, un pogu niedda, un pogu 'e p'arridì e un atru pogu pa inguddire a preda. Un jogu un'icummissa, un logu un'imprumissa, una dì p'addio issa e l'atra pa pasai ru lettu. Ripirienzia 'e ra pedina chi cammina e dugna mossa ti po pulciare a fossa ra medina. Po assevvirenu puru miditzina, po fa sirenu o fara ra muddina. T'hai allinare u fisicu e ru capu, a chi dune a campu poni dananzi lu risicu. Non fate acciappa tisicu nel traccu, a chi poi zesci maccu e non t'acciappi più rimbirigu. A chi vai l'avversario sempri cara a cara, hey. Te di curriru pari pure a Maragana, hey. Si non venuta impari in a Maragara, si ramudina fara fara zacche gana mara, hey. Lu tempo piano ti impara rimossi, tu rimuni 30 fossi che cani cagatta rossi. Ruventu maru che sureramenti, tabara piglia mossi chiamenti e rimossi. Tu cammina piano e conta risultati, pesa ruche in mano a brutti giri paddi. A chi amici so che ricugliedi, so meglio ribuni di passa i varapedi. Ammenta sempre i rufini, a rupari lontano ma rassorata vizzini. Si cammina e t'apparri concentrato, io garamo sa piano secca da se qui da du hey. Tu sei lo re di chi hackerà, capu di rudi il sino e di rattera, hey. Mi manca un be ancora di carrera, tandu barra dritta parandera, hey. Tu sei lo re di chi hackerà, vai gori sei bedu sinti due manera. Si fini ma cu finirà carrera, finirà terra di ratto candera. Yeah, yeah. Chi sa vita è una cacchera, di ognuno la sua dramma, e la sua maniera di vedere, si infrazza che candera e canduri si entusiasma, e rugori si chi regente. Chi sa vita è una cacchera, di ognuno la sua dramma, e la sua maniera di vedere, si chi para carriera, ti ne Cesare fiara, in cabura corona di re. Chi sa vita è una cacchera, di ognuno la sua dramma, e la sua maniera di vedere, si infrazza che candera e canduri si entusiasma, e rugori si chi regente. Chi sa vita è una cacchera, di ognuno la sua dramma, e la sua maniera di vedere, si chi para carriera, ti ne Cesare fiara, in cabura corona di re. Yeah. Yeah. DJ Padrino. Yeah, yeah, yeah. Chi ta vede una cacchera. Grazie a tutti. Tanto la prima canzone che avemmo, che avemmo suonato si, si chiama I Hackera e fa bella di Ruyogu di Rikaki che è paragonato alla vita di tutti i ridì e servi e Un bedi mintaridai pa purtai adananti sia ru jogu sia ra nostra vida. Tandu la prossima canzona si intitola Baxi da l'intorriu e fabedda di ra vida di un pitzinnu sassaresu d'una tzidai di pruvintzia e di tutti li so prublemi. Mandala DJ Padrino! Yeah! Oh oh oh! In loci la fatiga d'una tzida istraca, in coi puru a ferida d'una vida maca, in cabu pinsamenti sempri tzichirriendi e l'unica cosa bioda chi vera busciacara ed è luntana e tu piagni che funtana. Era ventana balla pria maragana Non t'ha cumpresu era ciamada bagassa Ma non t'ha fese si sei andata di casa Ha imparatu ru mondo a ru zilleri Da un vecchiu mazzitondo campatu da rimbriagheri E tu contava pauri paro cumparauri veri Magna pagaure nanta nataura domi sinceri E sei cresciuto solo in carriera giughendi a fuba Crescendi te ma te si sempre impari a rato futa Abatti intendi pesu, abbacchillari è brutta Di chi anni da fanni da fuga 30 una cuba In te me cumpa uh, Era provincia chi si greba piano Comincia da rugori e a sabbiano piano Finza quando non intendimmo nuda E chi sa cazzo di Cuba a fare i mari piano Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno infusi di lintori Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno infusi di lintori Torrato i ruban compari a ricompari Mi scendi vino bianco compari a rugampari Pinsendi che a rumanco se da ancora un pari Ta sendi viru tanto a gappasti domani E quando biti figuregi, riruzzaretti Fuggi paru tempo andato, da minuretti Quando chi sta si dai era di cubbia Mentre a bari immagine che mi fai cubbia Me cumpa, ti te di lontano da tutto Eri meglio non di vanni fiago di butto E tutti ridi che di pasco e mi naffutto E a ti te di lontano, lontano da tutto A chi sei un pizzino di rintorio di l'imperu E t'abbasta un sinno che in torre un disenadu A chi pura futtatu da sino chi nandi fieru E quando se logo un po' che ti dei pamaradu, papamaradu uh, Era provincia chi si greba piano Comincia da rugori e a piano piano Finza quando non intendimmo nuda E chi sa cazzo di Cuba a fare i mari piano Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno infusi di lintori Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno, baci dall'intorno Baci dall'intorno infusi di lintori E una bida in tutta papizzini in bida Rampa di ruzzillerio 30 radomità Ciambendi un di di mezza con una drumida Frasendisi la birra e vireni di chirra E chi si taria chi si creba piano Se furendi rari e rucchi avemmo in mano Fizzaccando una barra più nuda E chi sa cazzo di Cuba a fare i mari piano Di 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 DJ Back to the street again, back to the back, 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 back to the to, to, back, Yeah. back, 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 Yeah. back to the street again, back to the street again, back, back, back to the street again. Yeah Grazie a tutti Tanto l'ultima canzone si chiama Maramuri, che in italiano sarebbe difficile da uccidere. E fa da un po' garedu di, di raienti, di razzidai vecchia, di Sassari, di rivizi, ma, ma pure di ripresi di chi E tanto mandara padri. Yeah. Ah. Ehi, crisci di magnendi, panini e pizzetti Fusa di grivendi, vini, piazzetti No ghiri più du grandi, sori pizzinetti Droghi a pariccia di cucciari e culcedi Figliori di runuda, d'una zidde muda Vien di vino dalla truda, una mamma curruda Chi piagni cuada pari trinti E in manera funguda, siranni cuda da invinti. Iscinziati ara grapiglia, prufissori di mariglia, ri più zerreghi e carriaggi di Sardigna. Jenti bona paravigna, ri più mari di famiglia, impicca babbu chi beni tuttu si piglia. Qua di frastimadori, a cara canderi, ri peggio piccadori, pa badari gandareri, macari fideri, semu bagasseri, tantu rigora chi reggia non può asseni. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, e ma di zimino non si può morire. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, e ma di zimino non si può morire. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, e ma di zimino non si può morire. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, a chi lei bamara e maramuri. A chi lei bamara e maramuri. Ah. Yeah. Siamo mandroni, lu travaglio non si piazzi Marioni a rubanconi, ti che mira bambazzi a gadizzi L'uomo chi fazzi, non vi credi, ripundimu A gannuda fazzi, più nuda succedi Si na tassa in mano i pitturradi Si rabimmu da manzano, a mi intendi, rintarradi, rimattesi Chi in vita non si semmu mai cagati Rassati a rasora, mudi e pessi a murini cagliati uh. Baci, mazzi, mani, luvina, caraci, fazzi danni Mezzi, nazi, fasci, baci, indisi, compagni A rubanconi e tutta pazzi e baci manni Basta non toccare i mammi e chi di chi ti s'accompagnano Agano piazzini, l'intragni di ragnoni, rabuseca con fasciore, altra cosa di signori cannonau, cagnulari, fin sapiti la ragioni, abisu meu, che il paradiso feu e la me prigioni. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, e ma niente zimino non si può morire. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, e ma niente zimino non si può morire. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, e ma niente zimino non si può morire. Si manca rubani, s'abbaccia rubino, a chi le bamara e maramuri. Grazie a me da Pizzi. Bisu, una cosa che mi sono sempre domandato, quando uno porta un moniker, no? Un AKA, mancai stravanau cumenti a Futa, chi quando poi è in situazioni normali di praxit chi ddi nant Futa o, o ddi praxit chi ddi nant no, su nome mio è. Oh, dimmo... Ah, grazie. E già aperta. Grazie. Un'altra volta. Eh, dipendi Saluti, un pocareddu, saluti, saluti. Eh, dipendi un pocareddu dalla situazione. In certi luoghi preferu mm, lu nomu meu che mi ha dato mamma. Che ti ha sentito bene di Futa? Eh, boh, fa- proprio fastidio, rabbia. Ah. Eh, a chi ri canzoni chi scrivo io, mm, eh, quasi tutti so eh, fa bene di cose che non mi piacciono, ecco. E, e devo intendo. bello, bello diretto. Ma, ma Bello meda, eh? Ma Futa, Bravo, su- Futa è fueddu tataresu o... Sì, sì, eia, sassaresu, eia. Futa, boh, non so se si tratta pure in, in Gaddura, ma credo, credo che... Campidaneso non c'è No. no. In- in- C'è in- futtu. Sì, ponaia, no? Eh, che se Ciò si- che è futtu. E Padì, Padì eh, boh, mm, avvirinato, arrinigato, e, e in sassaresu è affuttato, sono affuttato. Mm. A me mantizzeria in meda... In meda maniera, sì. Eh, Tu sei bivio a, a Londra, ti pure, eh? Bivio a Londra. Issa bivio, cioè come Yes, tempo. If you want, no. Ando da chi sia un sardo, vado pure. Poi fai esperanto, lì, no, poi fai su che vuoi. Fai un mix. No, poi bivio a Londra, poi imparare l'inglese, poi via da meda importante per me, poi mi muovi in su mondo, poi ta, eh, sati che va su deo, eh, pica da, ehm, da differenti cose, da meda mm, influenza diversa, e da, da def, sa definizione per me è arte globale, vedi, da ogni parte. L'inglese è la lingua che deve si chistione da ogni parte. Eh, via da obbligatorio per me, per mio oversammente eh, chistionare con sa gente. Deu so meda publicau a su punk e a su un mondo controculturale che attenti in, so, in, in mei is trasformazioni del su punk, su post punk e tutto su chi sta arrivando. Musica nieda compre, comprendia sa, sa base, no? De, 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 de su gusto de varie cose. Ma quando vemo a Pitico Deo a e, e quando cerchiamo di comprendere, il ragazzo via sul mondo, a fine degli anni 80, del primo anno sul 90, sul rap e hip hop in Italia Fiat, in sa primu parti fiat una cosa ca no c'intrat nudda cun su mundu miu. E naramu, e pigamu Fiat unu fogu a fogu. scimmiottai, Fiat calincuna unu cosa scimmia intendiu. Bravu. No, ma ddi mancàt credibilidadi. Poi però est arribau totu su mundu de is posse. Est arribada genti cumenti Sangue Misto e prima de issus Onda Rossa, In Isola Sardinnia Posse. teniaus una bella scena de posse. Cioè, e in cuss'annus fiant nascendi Sa Razza, Drer, chi est ancora in atividadi. Mogoro Posse. Mogoro E Posse. Balentia. Certu, Balentia. Fiant is primus in. Bosatrus teneis sa propria edadi? Io fagiu 35 anni. E seu prus beciu. Cantu ndi tenis tui? 38. Eh, vabbè. Ma vabbè, ma già est su prus. Semu in chimbi. Seus sa propriu fascia de. Ehi, ehi. Ma eus biviu sa propriu era, praticamente, in cui deu puru apu fatu hip hop, apu biviu a Firenze prima de andai a Londra e apu studiau inguni, s'atru amigu miu, e ddu connoscit, est ancora sonendi, apu preferiu puntai s'arti poita depia traballai e depia fai calincuna cosa de espressivu e apu scioberau custu, però deu bengiu puru de cussa fasi innoi s'hip hop non fiat cosa che fais una cantzoni e diventas famosu, fiat po passioni e meda puru e fiat prus sa genti che s'arrendiat e acabat de sonai che cussa che andat ainnantis E E po tui chini funt stetias is ispiratzionis primas? Boh, di gruppu italianu mi piaziani un bel Gente Guasta, esa da sempri. Daboi agiu agiu sempri ascurtadu un bel di rap in Sardigna e agiu pigliadu un bel di ispiratzioni da chissu, tandu Sa Razza, Balentia, Menhir e i Razona Mea, Stranos Elementos e GVC, Gioca e Ghidda Crew di Rametzi Dai chi ant sempri fatu rap puru in linga nostra, no? In sassaresu o in sardu e di temi di cantzoni mei eo agiu pigliadi non solu da ru rap ma propriu da Li temi chi si trattan in ru punk in generi puru un pogareddu più militanti si si voremu E custu approcciu militante si intendit in su traballu tuu. Eu eu mi tzarregu cun megus sempri chistu totu totu chistu mundu, tandu Baglio, Baglio chi la faria connoscere, semu in Casteddu, m'at ditu tu fai rap per i punk. Chistionami puru de su traballu chi fait cun tui DJ Padrino, m'est praxu meda e beh prima apu chistionendi issu at nau ca ca seus u' pagheddu prus acanta no cumenti edadi, però m'est partu de cumprendi ca musicalmenti c'è c'è background, e u' background chi de siguru Eis pratziu impari, no? Eus postus impari tui e issu in sa mesa. Ah, fagiu trentacinc'anni, mi parit chi avemu incumintzadu a sonai umpari chi era prima di lu me di lu me primu trabagliu, tandu l'agiu fatu iscì chi avia bintitres anni, tandu saranni quindici anni chi giremu umpari e. E non si seis ancora arroscius? No, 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 anzi. Ma ma fadendu u' arraxonamentu de genere, no? Cioè tui as tentu in sa vida tua mancai calincuna cantanti rap o calincuna cantanti punk, femias? S'unica cantanti femina cantu mi seu unu E ddu domandu a bosatrus puru, eh, poita mi parit una chistioni chi. Gente Guasta sa sorri de unu fiat ua rapper potenti. Scusa, scusa. Sorri de callancunu, mulleri de Nau est callancunu. grandu grandu DJ, esa, esa e Tormento. Fuat issa ca deu tenia ca fuat un po mimi podiat essi, ita ti potzu nai, un'esempiu de una femina chi sonat, chi cantat, chi teniat una truma totu de femina de feminas, poi mi ndi seu sapia crescendi ca fuat sa mulleri de. E custa cosa, cumenti as nau tui, ci fuat sa sorri de. Ah, o ses sempri sorri de callancunu o ses mulleri de callancunu, no, non nd'apu tentu de esempius de de cantantis, de cantadoras, poita mancai non non apu mai mancu tentu su spinniu, eh, c'est cussu puru, poita a mei mi Forse mi poita su praxiat rap fiat unu genere unu pagheddu sessista a s'inghitzu. Fuat, fuat. Sicuramente. E puru abà. Eh. Però deu pentzu a su trap puru, no lu fai su beciu narendi, oh su trap non mi praxit, no serbit a u' cazzu, Gei poita. non ti giugiaus, no timast. Gratzias. Però 'ollu nai, su pagu chi apu intendiu de su trap, mi parit ca ndi torraus a sa solita tiritera. Con su trap segundu me est prus s'immagine che passat, est prus su sa sovrastruttura che creas Però su trap. Apitzus a su s'artista no est diaderus cussu chi est narendi, segundu me no est narendi nudda in calincuna 'orta, no sempri, nant puru calincuna cosa pentzu. No, ma de Non seu siguru, siguru. de siguru. No ddu sciu, poi nc'est nc'est sempri segundu mimi diferentzia de fai po cussu chi crescit, chi nascit po essi bendiu o o cussu chi nascit e poi si bendit, nc'at propriu diferentzia intre custa cosa e su trap spiegat 'eni 'eni meda su tempus chi seus bivendu puru e de ita fueddant custus De 'inai, de machinas, de feminas, de feminas chi faint S'esigenza cumenti chi espressiva una e femina dda commerciale fais, e cumprendi, capitalistica cumenti chi est siat po bendiri. Certu, est aici. S'espressioni e su concettu est sacrificau po su. L'egemonia culturale e Gramsci, Rudizia e Però tandu non sbagliant. La classi chi cumanda chi sa sotziedai Su mercau mandat i valori puru a sa genti chi non si po permitti a veru di vivi o di avere una vida di di chi di passoni, però noi sugnemu tutti canti E ti di dda faint intrai in conca puru, poita ti ti nant sa vida est custa, sa vida est ca tui depis tenni custu, cust'atru, cuss'atru ancora, ca is feminas funt cosa ca podis imperai po Segundu me giogant, giogant e i cun mascus sa puru, e nosu però meda bortas arrueus in in sa tella de fai sa propriu cosa però de feminas. E custa cosa puru a mimi mi fait timoria, cumprendi? Poita deu non depu strocci a tui ca ses omini. No, custa cosa non mi ndi importat nudda e custa cosa puru, su punk, su cosa, non de non est ca depu strocci a genti chi fait cosas, ma ita mi ndi frigat a mimi. E però seu deu ca seu trevessa, e custu ddu sciu. Non est de oi, toccai, toccai. E ita feus? Allora, o si fait un'atra birra o o Non dd'apu nau ma. Seus giai in cuatru, nc'est su tanti po fai unu partidu rivoluzionariu. Seus ponendi is basis, is fundamentus po fai custa Dai cosa. piciocus, toccai, passai, sighei beni, si, gràtzias po totu, eh.